سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cukriya. Allah tabaraka wa taalaye añáráre mosjid yíanor mazé aziya ecár baade silsila doros kaim goríbolla, Allah tabaraka wa taalar yad zikiror mazé házir táibolla, wazor mojlisor mazé córik óibolla Allah tabaraka wa taalaye toufik diyé de, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Tóile aziya óiye de 3 lomboror hálka, takriban Suraye Isra, ar 4 lomboror hálka. 4 lombor aziya Suraye Isra añára cúru goríyaré, e sofha lowa zaiye aziya sofha saniya. Allah tabaraka wa taala ajib sura ibár mazé beci cúndorja cúndorja kimot wala hotá ól, ze hotá ól loiyaré añárar hálot uzu óibo, añárar zindigi bála óibo, añáralla bóli faida óibo duniyar mazé yó ahérator mazé yó. Añárar bútore ze honó uggwá manúic góttu neeli rastar mazé tíyai táikke de óile, manúic íbar dilor mazé hoto dhoilla mone hoó. Kene manúic íbattú kessú kiniyaré háito mone hoó. Kene maincé gorédde héndilla nizottú yó goittó mone hoó. Kene maincé noya noya garí soladde héndilla nizottú yó solaitó mone hoó. Kene ke cúndor cúndor bilding bainné de héndilla bilding ó baintó mone hoó. Lekin thiañ nái de étalla kessú gorí no fare. Baade ki hoó, ya Allah, yían tuáñr ektiyar, yían tuáñr hikmot. Ya Allah, añáráre mone hoibálla bóliyaré tui mon diyó, lekin goríbálla thiañ foicá no do. Ó Allah, mone hoór, thiañ foicá nái de gorí no farir, yían tuáñr ektiyar, ya Allah. Tóile yían duniyar hálot. Ahérator mazé aiyí, zeddé niki manúic duniyar zindigi baade hoboror zindigi furai ahérator zindigir mazé aibó. Hodúne jonnotor mazé berar, ar hodúne jahannamor mazé zoler. Jahannamot zoler de hítattú yó mone hoódde hondilla, te yó jonnoti wala óibolla. Hítattú yó dile dile guzorodde hondilla, aññí yó duniyattú tái hamaiyaitám óile jonnoti wala ói faittám. Bolke jonnotor mazé ziín niki nisor dorajat asé ítara hoódde, añára yó zodi mehénot gorí aitám, añára yó uoror dorajat ói faittám. Tóile ehón duniyar mazé thiañ foicá no hama de de kini no farer. Tóile ahérator mazé suwafor hamol gorí no zade manúic íbaye zendilla niki asli híte gorí farer, héndilla gorí gorí no farer. Tóile etolla bóli, thiañ foicá hodin furai zaibo de cés, rotbol hodin furai zaibo de cés, lekin din hodin no furaibo de cés. Tuáñr to thiañ zoggói, bol zoggói, din hodin no zafan, Islam hodin no zafan. Añára to Islam endilla jauhar de, endilla kimot de, añárar mana foribó de, kiyólla bóliyaré, beci boro kimot de jauhara, Allah tabaraka wa taala añáráre hadiya diyé de. Añárar dhoilla bout bout manúic ól asé, din Allah no fa, hítara din hítara bála bóli buzi bout óiye, lekin Allah añárar Islamore ekka hedayot goijjé, beci kimot de hadiya diyé Allah tabaraka wa taala añáráre. Bála Allah hoódde ek zagat, ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Taban alif lam ra, inot bout mani ól asé, age bout zikir gora zai. Lekin aijja arekkán hoi na. Zeddin niki Rosul sallallahu alaihi wasallame Kuran foriyaré maincóre Kuran loi waz goittó. Allaye hoódde Kuran loiyaré waz goró, nobiye Kuran loi waz goríto. Mucrik ól, boro boro jahel ól, ítara keén hoitó? وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. E Kuranor ikká tuáñra diyan no dó, no fúinno. Bel honó musolmane Kuran fúne dóri ótai tuáñra uzor diyó. Toi ítara Kuran no fúnoinna ól. No fúne de cómot Allaye sura nazil gorédde, sura cúru ki? Alif, Lam, Ra, Mim, Sad. Hín mani sára horof. Mani ki Allaye bade honikka hoi no fare. Toi Alif, Lam, Ra hoilé ítara diyan de, ki hoódde hín, ki hotá? Hín ki hotá? Hín to horof, añárar Arobi horof. Lekin mani ki? Diyan de. Diyan dile, tóile yar bade Kuranor ayat, ayat de hín fúni za foré. تلك آيات الكتاب وقرآن. Kitab de Kuran, óde Kuran. Kuranor nam kitab, kitabor nam Kuran. Kitab íba, Kuran íba. Tayyib. Kitabor mani bout asé, kintu bout ekkán mani loi. Kitab mani كتب يكتب, leikké. Kuran mani bout asé, kintu ekkán mani loi. قرأ mani foijjé, leká, fora. Hé zobanar mazé, Kuran nazil ódde zobanat, maincé la fori zanito, wala leki zanito. Bal hoódde, نحن أمة أمية. Hozorot Abdullah ibn Abbas hoódde, añára endilla koum dekkílam de, ummiya, ummiya mani bal tamaman. Añára ahéri bal dekkílam. La leki zaintam, wala fori zaintam. الشهر عندنا هكذا وهكذا وهكذا. Mac 30 din yián de hoi no zaintam, leki no zaintam. Aijja macor hodin hoilé engori dahaitam, 10 din hoilé 10 din, 20 din hoilé ek moto dahai, ar ek moto dahaitam. Héndilla koumore hoódde Allaye, تلك آيات الكتاب. Kitabor ayat lekké de. Kuran Corif leká no óito, aijja háñzi zaito. Añára lekáiya ummot. Elomor mojlisor mazé boiyí añára. Lakin no lekí. Zehen ibá ki buli buzí? Injil buli buzí. Lekin duanot bole uggúa bebsi háliye lekí loi. Honó uggúa thiañ honikiyóre dilé duainna lekí ere. Kiyólla? Hoóde bosóror ahérote hísab óibolla. Toi leká no táile hoóde foórai zaibói. Matá ibá to kompiyutar no, Injil no. Masha Allah, hísab kitabor mazé hámaha leká ó forer, leki no zane de híte yó leker, leki zane de híte yó leker. Arobi zane de Arobi leker, Urdu zane de Urdu leker, Bangala zane de Bangala leker, Ingilizi zane de Ingilizi leker. Noóile ebbe beggún no zane de, zane de tará hoóde bái endilla lek, en hoi leká. Tóile añára elomor masail, dinor hodún masail, hín lekí loi né. Aijja leká no óito, tuáñra añára elomor lon no faitam. Boro boro muhaddis ól, boro boro mufassir ól, duniyaittú fura giyé de bout zobana ór. Hozorot Abdullah ibn Abbas en hoiyé, hén hoi faribólla aijja añárattú bol no táito, leká no táito buli aré. Tóile foóila niyamot Allaye leká cíkaiyé de yián. Allaye cíkaiyé de, الذي علم بالقلم. Allaye cíkaiyé de kolom loi leké de yián. Age no zainto maincé. الذي علم بالقلم. Tóile lekón, lekí baade lekké de ín foron. اقرأ. Ó bái, enoro murobbi ól. Añárattú fottí ek din Kuran Córif ottu hofada foribár dile dile uggúa zimma asé, asé né endilla? Bal masha Allah, añárar murobbi óle mosjidor mazé golile motol Kuran, góror mazé yó Kuran. Kuran forar uggúa masha Allah murobbi ólottú thaim asé, alhamdulillah, Allah jaza khair gorok. Tóile añárar hoccá fuain hoçé, añárar gura fuain hoçé, háfeze Kuran ól hásatan hoçé? Hátta mosjidor mazé zodi age goille de óileyo, kamot hoibálla thaim asé, 5 minit asé, húcur húzur hotá hoó. Kiyólla hotá hoó, thaim félai dóde. Hotá kamot hoiye hotókkun asé. Ar kessú mosjidor baáre boi táke kamot hoile aibálla. Ar kessú nomás fori moddol neeli zargói, ar honó hañsat boiyóre hotá hoór. Kiyólla hoódde? Mosjidot asós, hom asé hom, Kuran telawot gossó na. Añára ummoti, keraati ummot, foróinna wala añára, lekóinna wala añára. Allaye fottí ummotore ekkán ekkán mucjizot diye, karamot diye. E ummoti Muhammador karamot ki? Lekón, foron. Añára ummoti Muhammador karamot óiye de yián. Leká loi fora loiyaré duniyai bá félaiye. Zeto boro dhaktor boni zargói, saintis boni zargói, injiniyar boni zargói, ki loi? Leká fora loi. Héndilla Kuran. Tóile yar baade hoódde, ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Hoódde en ekkán din aibó de, kafer zai hoibó de, há, háire ki gorílam, zindigi hoçé hóros gorílam, añí zodi musolman óitam, aziya añí jonnotot ói faitam. Zeén niki añárar eçe hoó de, hodún maincé ki gorílam, eçe aiccí de, 20, 30 bosór ór, yá hodún zaga zobin dóri rakítam, yá nezami boni zaitam boi, añí bout cúkkot tái faitam, ehón bicí duk ói giyé goi ham. Lekin age asan dekkíl, asan dekkíl diyé añí kessú no gorí, yá goríbolla honó rasta yó nai, keén gorítam? ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Kafer zai zoli zoli hoibó de, añí ekkána musolman óitam, aziya añí oinottú basi faitam. Hé kafer zai zodi yián hoó de óile, ó bái, tuáñre de Allaye musolman banaiyé, tuñí musolman ói baade yó tuáñttu zola forer de óile tuñí keén hoibá? Ki juab diba? Allaye musolman banaiyé de tuáñre kiyólla? Jonnot dibálla. Lekin tuñí zodi jonnot no ló de óile, ó zodi jahannamor ikká duñró de óile, tuáñr duc tuñí loibá de ar zonore honó di faribá né? Ar zone honó tuáñttu boi loi faribó né? Ar zonore honó tuli di faribá né? Tóile ar nizor duc nizor uore. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Tóile ó bái, ene ólo murobbi ól, Allaye añárar Islam niyamot diyé de bicí boro niyamot, wallah. Yián eto boro niyamot de, yiánor fúañr niyamot honó kessú nai. Baade Allaye añárar hañsé Kuran nazil goijjé. Ya Allah. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Borhot kitab. Kuranot hoó de Allaye, ما فرطنا في الكتاب من شيء. Hár mosala añí Kuranor mazé zikir goijjí. Hár ciz Kuranor mazé zikir óiye. Kuranor mazé zikir no de ciz nai. Kuranor mazé zikir no de ham nai. Wala gujja wala zikir óiye. Kuranor mazé golot neelai faribó de endilla yó nai. Hétolla ek zobanat, e zobanat uggwá maincé tíyaiyóre hoó de ek din, uggwá aleme boyan gorédde Kuran Córifor fozilot. Alem uore tíyaiyóre sual gorí hoó de, ó bái, tuáñr hotá ekkán tíya goró, formal maro, tuáñr loi añáttu dhañr hotá asé. Ki hotá? Hoó de tuáñra hoó de Kuranor mazé honó kessú nai. Lekin Allaye hoó de Kuranot, ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Allah tabaraka wa taalaye honó beçaindore diyán dil no de. Honó manúicoré no, honó beçaindore. Baáz beinde ayat ibá tofsiror mazé golot goré ki hoó? Allaye honó maincóre de yían dil no de en hoó. Hén hoiyóre musibotot fori zagói. Hoó de honó beçain hoilé cúndor noór. Allaye honó beçaindóre de yían dil no de. Honó beçain, ya akhi, hoó de yían cúndor noó. Hoó de yíanore cúndor goríballa ki goré? Héçe bouwor fada, zamair fada diyaré, hoó de honó maincóre Allaye de yían dil no de. Ehón sual gorér né, eteraz gorér né, hoódde alemoré. Allaye hoiyé de Kuranot, honó beçaindóre de yían dil no de, tóile maiyafuaindóre de yían dil diyé né ki? Allah de yían no hoón accíl Kuranot, ما جعل الله لبشر, honó maincóre Allaye de yían dil no de, hén hoón no accíl né Allattú? Tóile beçain beçiyain beggún golito, maiyafuain morotfuain beggún golito. Lekin Allaye maiyafuain morotfuaindóre forók kiyólla goijjé? Morotfuaindóre de yían dil no de buli kiyólla hoiyé? Toi maiyafuaindór hísab keno anen? Tóile maiyafuaindóttu to ekkán ekkán dil. Tóile yían Kuranor modé golot no ni, añí faiyí de no ni golot yían? Ya Allah, Kuran Córifot golot faiyé hoór, ítar ki juab diya foribó ela? Toi hétolla bála alem, Allah tabaraka wa taala ye sina kúli di félai. Direct hoó de no bái, golot tuáñttú óiye de. Ó fi'lan, Allaye morotfuaindóre dil ekkán ekkán diyé de, maiyafuaindóre de yían de yían diyé, atikka, ahyanan. Hodún thaime thaime. Keéngorí? Hoó de maiyafua zodi cómoi óiye de óile, maiyafuattú de yían dil táke. Ekkán maiyafuar dil, arekkán feçor modé fua uggúa asé íbar dil. Tóile dil de yían one uggúa maiyafuattú hoó de. Toi Allaye honó maincóre de yían dil no de hoó de óile golot óibo né? Hoó de óibo. Tóile hétolla golot yían no fan. Allaye honó beçaindóre, honó morotfuaindóre de yían dil no de hoiyé de kiyólla, morotfuain cóm no de hétolla. Tóile keén dakik, Kuranor modé hottí mosala de hondilla dóijja. Tóile hén Kuran. Kuran endilla Kuran de, foro, Kuran foriyaré hone giyé zaigói no faribá, dhiyai no faribá, ziti no faribá, gunáh ite no faribá. Fottí ek hórofe, ek hórofe doccán, doccán neki. Ya Allah, nekin furai hoçé faribá tuñí? Héçe boçer, dhebolor. Bála aró hoó de Allaye, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Háfez ókkololla ibá foóila sual. Allaye hoó de añár Kurane يهدي للتي هي قيم no bana. Yani qayyim de aqwam mani ki? يا أخي، هذا لا ينام قدامي. إيش هذا؟ Qayyim loiyaré de aqwam loiyaré forók. Qayyim mani gom bála. Aqwam mani bicí bála. Yar baade nái de héndilla bála. Hoó de añár Kurane hedayot goríbo de hoóikka hoói faroné? Hoó de e bálar ikká, ze bálar tunara honó bála nái. Ahéri bálar ikká. Endi bála no, ebbe gom bála, boro bála. Ya Allah, háfeze Kuranor hálot ehón hondilla. Bála Allah arek zagat hoó de, وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, añár bonda ókkolore hoó de, hotá hoibar cót bála ganottún ekkán bála asé de yían hoibálla. Bálattún bála, cúndorottún cúndor, fosónottún fosón, boro fosón, ahéri fosón, héndilla gorí hotá hoi zaibálla añár bonda ókkolore hoi zo, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tóile añárar hotá hondilla ehón, doulot kúb maijjé fán, gorom faní dháli diyé fán, héndilla ká añárar hotá, zoban ká hóraf ói giyé. Hás gorí háfeze Kuranor uore sual beci. Allaye hoór, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Kurane hedayot akhlak, hedayoti akwal, hedayoti amal, hedayoti ibadat, hedayoti taat. Bála, bálattún bála, fosónottún fosón, ahéri bála fosón, híkka Kurane de feçáibo, hédayot goríbo. Kuranoré fúnoinna, Kuran mutabek amol goróinna. Kuranoré fúniyaré faár façi giyói de óile, zobin siri giyói de óile, Kuran fúniyaré kafer musolman ói giyói de óile, Kuran añára fúniyaré fúnileyó no fúnileyó eddilla. Keéngoríyaré mosjidor kinare bói táiyaré imame telawot gorér Kuran, Allah tabaraka wa taalar kalam. Rasta fuçá maincé ide hotá yó hoi farer. Bal hoó de mosjidor sóot mografonor sóot ekkán dhoóñr óiye, añára hotá hoi no farir. Háilla bínna ki gorá foribó? Sóot dua gura guri diya foribó, ennóle tar haçi diya foribó. Añára hotá hoi no farir. Ya subhanallah. Ummoti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ei ummotor izzot óiye de ki loi? Kuran loi. يرفع الله بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Allah tabaraka wa taala e Kuran loiyaré hoto maincór izzotoré boçái felaibó, ar hoto maincóre dóngco hálak gorí felaibó. Kuran, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu tañí hoódde, ينبغي لحامل القرآن, hoódde Kuran walattú endilla hodún sifot wajib, أن يعرف بصمته إذا الناس يخوضون. Maincé háu háu hotá hoódde óile, Kurani wala háfeze Kuran hoódde izzot loiyaré nizam mari táibo de, zeçé zeçé no matibó de yián loiyaré Kurani walaré siná foribó maincóttu. Kurani wala zeçé zeçé mati no faribó, zeçé zeçé dohól di no faribó, ziyót ziyót hoziya di no faribó, ziyót ziyót maramari dóradóri di no faribó, mone zeén hoó eén hoi no faribó, kiyólla? Sinar mazé Kuran asé de hétolla Kuranoré izzot gorá foribó Kurani walattú. ينبغي لحامل القرآن أن يعرف بصمته إذا الناس يخوضون. ينبغي لحامل القرآن أن يعرف بليله إذا الناس نائمون. Kurani walattú rait loiyaré maincóttu siná foribó. Ya Allah, manúic gúm táile Kurani walattú rait asé de táa foribó. Agor zamanat, tabiinor zamanat, uggwá boro tabii abid, Mansur ibn al-Mu'tamir. Bicí boro abid. Itará góror kinare arekkán gór táikke. Hítarattu uggwá fuaye fottí din hoijjé de itará góror gasán honikka uzu gorí di no fare de né. Saádde eddin fuawá kúci óiye, maye fusár lodde, "Ó fut, kiyólla kúci óiyodde?" Hóde, "Itará góror gasúa uzu ói giyé de hétolla." "Hoçiyar gas?" Hóde, "Fottí din raitta óile itará góror gasúa tiyai táido. Aziya ehón gas íba uzu gorí diyé falla, hári félaiye falla. Itará góror salor mazé gas íba dahá no zar." Maye hóde, "Ó fut, gas no. Híba Mansur ratiya uçíre, gurfa gura de, hamra gura de, salor uore uçíyare tahajjudor nomaz forito." Tóile Kurani wala ól hoçé? Kurani wala ól tahajjud internetot ói giyé ratiya, televizionot ói giyé goi, ducot ói giyé goi, ól fatari hotát ói giyé goi. La ilaha illallah. Oinno maincór dóit farer, yián ó golot. Kurani wala de yián dhebol golot. Tuáñre Allaye Kuran diyé de no ni? Kuranor hók hoçé, Kuranor izzot hoçé? Kiyólla? Kurani walaye golot goríle dhairek bañle ki hoibó? Tuáñra Kuran foijjó de eén goríbolla niki? Tóile tuáñre ekkán gail dilo, Kuranoré ekkán gail dilo. Zodi uggwá maincé maincór baforé gail diyé de óile, manúic íbaye tuáñr baforé gail diyé de óile, tuñí hítar baforé gail diyó de, yiánor zoriya boniyaré, yiánor mazé tuáñttu laánot faa foredde óile, yá Kuranor uore honó uggwáye dabba ainné de óile, Kuranor uore honó uggwá maincé zodi aré beha ainné de óile, tuáñr beha hamor zoriya, tóile tuáñr uore kene biyala? Bal wallah ajaib. Romzanor kinare aiyér, baaz báiyain, Allah tabaraka wa taala hedayot goró. Tarabi foraito za, héçe farabi gorí felak fore. Hoto zone cúndor gorí forar, ar hoto zone za asé behañsura gorí felar. Bal wallahi ajaib. Yáni wake, óide hotá, noóide hotá no. Ki buli hoilé honó ekkán farar dóro na. Giyé, tarabi foraibálla. Héçe bosór thiya táigiyói. Camry solar, ek mac baade Land Cruiser solar, arek mac baade ki ki solar. Maincé fusár loile hoóde tuáñra añáre hásorot ká goró? Tuáñra aññí ki torokki óiye de tuáñrattú hásorot lage de né? Torokki ki loi óiye de hoi faro né? Lombor hodún asé ítattú, lombor ín utari di, utari di, utari di. Har lombor, añárar bóinaindor lombor. Hodo hobis ólore lombor ól borat gorí diyé, hodo hobis ólolla lain gorí diyé, hodo hobis ólolla rasta gorí diyé. Ar ezzone hoódde añáttu uzu de nái, guñça tarabi forai félai, cít bordac gorí no fari. Ar ezzone hoódde edin gorí añára thiañ hamaite aiccí de. Allaye fottí zonoré dilor hísab goríbo de. Ar ezzone, ar ezzone, ar ezzone. Haya billah. Añára háfeze Kuran, Allaye diyé de Kuran ibá niyamot. Tuñí kiyamot ká banai félaiyó. Te honó uggwá maincé en hoó de óile, billahi manúic endilla de óile, Allaye manúic ibár dilor mazé Kuran ká diyé? Hámaha manúic ibá gom de tolla Allaye manúic ibáre háfez banai de. Zedde niki Allaye Kuran Córif ibá sinar mazé diyé, hádiya diyé, hámaha manúic ibá bála, héndilla honó dolil nái. Bel Allaye hoódde, كذلك نسلكه سلكناه في قلوب المجرمين. أحيانا, hoóde zalem, mujrim, tagiya, boro boro dhahañtha ólor dilor mazé yó Kuran gólai di. Kiyólla? Hujjot itar uore aró bec óibolla. Azab aró bec óibolla. Ya subhanallah. Thiañ fuicá zeén rizik, Kuran Córif hefzo gorón rizik. Bel Kuran Córif yíattún aró bec boro rizik. Hondilla rastat estemal goijjó, Kuran loiyóre tuñí hondillar mazé aiccó, tuñí hondilla óiye, tuáñr hálot keén óiye? Ín beggúlun sual ól, hísab ól. ينبغي لحامل القرآن. يا أخي، مشي هذولا. ينبغي لحامل القرآن أن يعرف بليله إذا الناس نائمون. Héndilla Kurani wala ólottú, héndilla cis loiyóre maincé tui tará sinón sa. أن يعرف بنهاره إذا الناس مفطرون. Manúic binna gúm, manúic binna fottí zon fottí hálotot. Lakin Kurani wala ól dinor mazé ruza rakóinna ól, nofóliya ruza rakóinna ól. Nofóliya ruza baade ehón forozor ruza dahá di zargói, uri zargói. Hoto dhilla ói zargói. Nofóliya ruza ehón añára Cabanor mac, lutir mac. Muúntu ruza aiyér, Romzan aiyér. Rosul sallallahu alaihi wasallam bec bec ruza rakíto. Cabanot añára uggúa no rakí. Romzan zeddine kinara aiyér, nobi bec bec rakíto kiyólla? Ruzar uggúa tomrin ó fán. Baade Romzanor macór ruza aile cúndor gorí, mozbut gorí ruza rakí fare fán. Kiyólla age tomrin ói giyói. Ehón hákikot wakiya. Añára ehón ruza cúru óiye, kessú to duijja fanir tirac ai zargói. Kessú to asórot mazé ibáre bisi diya forer, boiya diya forer. Ar kessú lamba ói fori giyé, zuhuror nuwas foçe, asóror nuwas foçe. Kiyólla? Hóde beci goromor mousim. Ruzat beci gorom. Ó besara nadi enen goitte goitte 10 din, 20 din giyói. Ahéri 10 din asé, hóde ahéri aigiyé goi, ya bazar gorí giyói, hoiye, ín ói giyói. Tóile ruzar age uggúa tomrin Rosul sallallahu alaihi wasallame goríto. Bec bec ruza rakíto Cabanor macot. Bal Romzanor mac ibá hondilla? Allaye hoódde, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Hokkán din. Ya Allah, guñça macóre tuñí hokkán din hoódde. Fura mac tiyara hoódde Allaye hokkán din. Wallahi, tuáñrare aññí hoóinniya, aziya 17 tarik Cabanor. Romzan aiyók, hokkán din náki no tuáñra saiyó. Romzan gólide gólide neri zagói. Ki e mac, e bosóror ruza hoçé? Hoóde hokkán din. Hoói no fare hontú furai giyói ruza mac tiya. Gólide gólide neri giyói. Hodún ham goijjé sailam, kessú gorí no fari. Hodo dhoilla niyot tákil, kessú gorí no fari. Kiyólla? Hoóde hokkán dinor dilla. Hokkán dinor dilla tuáñttu hoó no forer. Allaye hoór ayyaman ma'dudat. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allaye hoódde, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "ولرب قارئ يقرأ القرآن والقرآن يلعنه." Endilla kari ól asé de Kuranor, hoóde Kuran forer, Kuran ítarare laanot der. Ya Allah. Kuran forer, Kuran ítarare laanot der. Hoçé? ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Misá hotá hoóinna ólor uore Allar laanot forok. Híte hoódde, baáz báiyain de hoóde, añára ayat íba no forí. Nuwazot ki forí de? Bor kuloz forí de, cóñço kuloz forí de, ek bafore fuaindor dile, íba dhoóñr uggúa fua, íba cóñço uggúa fua. Héçe bor kuloz, cóñço kuloz héndilla nái. Uggúa قل أعوذ برب الفلق, ar uggúa قل أعوذ برب الناس. Boro nái, cóñço yó nái. Hoóde añára ín forí de, Kul huwallah forí de, eçé laanot de ayat ín añára no forí, tóile laanot ín añárar uore no forer, bana háfez ólor uore foredde kiyólla, ítara fore de ayat ín añára no forí. No bái, Kuran Córif 30 fara, fottí ayat mani guñçattún Kuran foríle de zodi. Kuran foron mani 30 fara guñça foron no. Uggúa ayat foille, uggúa sura foille, íte yó Kuran foijjé de. Bana ek sodor foille yó Kuran foijjé de. Ek sodor zendú foriba foro, zodi tuáñr uore Kurane laanot diyé de sifat ól asé de óile tuáñr uore laanot foribó. Sawa nuwazot foro, aw ende foro. Ó báiyain ól, añárar halot hondilla. Hámica Allah tabaraka wa taala ttu guná maf saiyó. Allah tabaraka wa taala zarra borabor hísab goríbou, Allare añára ki juab diyum? Añárar halot hondilla, beha no sura, suraibálla manúic no faiyum, nize yó surai no fariyum, héndilla hole hole fori giyói de añára. Subhanallah, Rosul sallallahu alaihi wasallam sóiyi hádisot formade, Allah tabaraka wa taala hísab goríbolla Rosul sallallahu alaihi wasallame cuaric gorí baade arcór tole sóida zai baade kiyamotor moidanot Allah zeddé niki aibó, bisar goríbar amor óibo, Allar muúntu manúic uggúa aite aite aibó. Ya Allah. Allaye hoibó de manúic íbare, ki soódde tuñí? Añí aijjó bisar goríbar cúru gorí de, bisaror cúrur mazé manúic íba aite ari. Ya Allah, añár hók hoçé? Manúic íba honnúa? Hoóde Kuran. Kurane hoibó de, ó Allah, fólanare añí raittiya gúm zaito no di, fana forai di, añáre fori fori táite, telawot gorí gorí táite di. Ya Allah, añár eén uggúa dustó, añáre eéngorí fori giyé de, hítalla añí cúaric gorí, ya Allah. Kurane cúaric goillé ruza aibó, ruzaye hoibó de, ya Allah, maincé din tiya hoto dhoilla háito, añí ítare ruza rakáilam. Kurane hoibó de, añí ítare rait loi félaiyí. Ruzaye hoibó de, añí din loi félaiyí. Dunúzone hoibó de, ya Allah, añára cúaric gorí manúic íballa. Tóile Allaye hoibó de, tuáñra zalla cúaric goró, añí tuáñrar cúaricore kobul gorí, añí cúaric gorí manúic íballa. Tóile faida diyé né Kurane, faida diyé né ruzaye? Tóile añárar bútore hámaha faida sifot ín aá foribó. Lafot táibolla, munafat táibolla, faida táibolla. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Kuran hefzo goijjé de óile, bafore, mare, cúnar tas cúnaibo Allah tabaraka wa taalaye kiyamotor moidanot. Tóile jonnotor mazé ki finaibo? Kiyamotor moidanor mazé, jonnotor mazé ki forak? Ó kiyamotor moidanor mazé, yiánor hajot ki? Aram, cánti, niyamot jonnotor mazé no. Toi eçé kiyamotor moidan loi diyaré ki? Kiyólla moidan íba? Zitayi moidan, izzoti moidan. Moidan íba kiyamotor moidanot fura manúic ól beggún asé. Kafer zaiyó asé, musolmanó asé, munafekó asé, yohudiyó asé, nasarayó asé. Lekin jonnotot sirif musolman asé. Tuáñre Allah tabaraka wa taala ekram gorédde, Allar bonda ól beggúnor muúntu, jinnator muúntu, insanor muúntu, háiwanor muúntu, faikor muúntu, beggúnor muúntu. Tuáñre Allaye matá matá tas finailó de. Hondilla niyamot. Hondilla hoór, hondilla rucni, hoóde belottún añára hoór. Ya subhanallah. Te háfeze Kuranore ki finaibo yala? Zodi maare bafore iín finai dóile. Taró fuaye Kuran hefzo goijjé de hétolla. Hétolla añárar murobbi ólor hoó zade hondilla. Fuaindór uore tuáñra mehénot goró, jazakumullahu khairan. Añár fua háfez óiye en hoi fua íbare eri noiddo. Tuáñr fuar bisala age cóitan uggúa tákkil de óile, háfez óiyore doccúa aiccé. Hítare eri noiddo, hítar bisali táikko de. Kiyólla, tuáñr tas hári no zagói fán. Tuáñr lafot tuñí táa fán. Tar faida no óile no ók, tuáñr faida gán tó ók. Tuáñr yían tó tuñí faiba. Tóile tuñí faiba lafot, íte táibo lafot. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Mumin bonda ól, ze mumin bonda óle bálai ham gorí za, ítarare Kurane bocárot de. Tóile foila sual aiyé de, mumin bonda hare hoó? Allaye hoó de, toggúri zaigói, añára muminor sifotor mazé zoldi zaigói. إنما المؤمنون, mumin bonda honnín? الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Allah tabaraka wa taalar yad óile kolob tortorai hafe. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Tarár muúntu zodi Kuranor ayat ól telawot óiye de óile iman bori zagói. وعلى ربهم يتوكلون. Allar uore furafuri mutawakkil ói táke. الذين يقيمون الصلاة. Namazor hefazot gorer. ومما رزقناهم ينفقون. Zakat de, e sifot ín fa zaile, أولئك هم المؤمنون حقا. Sifot ín fa zaile ibare mumin hoó de, enne mumin buli no hoó. Halas? Tóile muminor corotor bútore sifot bála ham, ham háta aibó. Te Allah en hoón, ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. Mumin bála ham gorer de mumin, yiánor faida ki? Corot yián kiyólla diyé de Allaye? Mumin ókkolore Kurane bocarot de, hén hoilé, bála ham gora yián hoó foribó né hámaha? Keén hoó be enne murobbi ól? Mumin óide manúic íbattú ki hoó foribó? Nuáz fora foribó. Mumin óide manúic íbattú zakat diya foribó. Mumin óide manúic íbattú Allaré dóra foribó. Enne manúic íba mumin no. Tóile ín bála ham gorer, Allaré dóra, zakat der, ín bála ham no né? Te Allah ere corot ká diyé, ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. Etolla hoó de, hoó de yián corot no. Wa in kan, hotugún alem ókkole corot buli hoileyó, lakin muhakkik ulama ókkole hoó de corot no. Kiyólla corot no de? Daiman. Tuñí loi añáre ekkán ham gorí, tuñí añáre ekkán corot diyó. Corot mani ettefakor baáror sis. Corot mani daiman héndilla. Folanar dui darar mazé fua uggwá aner, bou banaiyóre, bouwar bafe corot diyé de ki, añár ziyóre alok gór diya foribó. Yián hók ódde. Tóile yián corot kiyólla diyé de yián? Nai de hóde bát tó aní giyé de. Añí tuáñre añár duan nan keraiya diyum. Córot asé eçé. Tóile yián ekkán baáror hotá ekkán aní di diye. Tóile yó zodi añára mumin jonnot faibálla buli bála ham gora foribó de yián córot de óile, tóile yián baát fainne de niki bála ham gora foribó de yián? Bála ham gora yián to asas mumin bonor, hétolla hoóde íba córot no. Tóile íba ki? Hoóde íba sifot, lazim sifot. Lazim sifot mani ki? Honó uggwá maincé tuáñre eén hoódde óile, "Ó bái, aziya mosjidor mazé ecár nomaz no foraiyó." Halas, e mosjidor mazé imame zodi honó uggwá báiyore eén hoódde óile, "Ó bái, añí ekkán hame zar, tuñí ecár nomaz forai diyó." Tuáñre eén hoó foribó né, nual fini aiccó, lamba bazu fini aiccó, hoó foribó né? Keén hoó be enol? Añáre eçé, e Jidda Córifot eçé zodi honó báiyore imame eén hoiyé de óile, "Ó bái, añí ecár nomaz añí no fariyum, tuñí nomaz forai diyó." Háli tuáñre córot ekkán diyum añí ki? Tuáñtte gonzi fina foribó, fen fina foribó, lamba bazu fina foribó, nual fina foribó, iín córot. Héen hoilé imam íbar ham fáçe, suban no diba. Nomaz foraite hoiyé de yián lazimi sifot ekkán asé, lazimi sifot mani imamot to hámaha gonzi fina foribó, fen fina foribó, bazu fina foribó, nual fina foribó. Iín imamor sifot, eçé hásatan. Añára dece, decót sifot, lazimi sifot. Hétolla hoódde Allaye, "ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات." يعملون الصالحات, íba lazimi sifot. Hár? Muminor. Yáni honó mumin nái de, illa ítattú sifot iín faa foribó. Ki sifot? Bála ham goródde sifot. Bála ham goródde sifot iín nái de óile íba mumin no. Mumin de óile bála sifot asé, bála sifot de óile íba mumin. Mumin no óile bála sifot nái, bála sifot no táile manúic íba mumin no. Hétolla íbare hoóde lazimi sifot. Ekkán zikir óile arekkán fúañti asé. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Tarálla boro suwab. أن لهم أجرا حسنا. Bála suwab, boro yó, bála yó. Ahyanan ciz cóñço, lekin dam beci. Ahyanan ciz boro, dam hom. Hóde boro yó, bála yó, fosón. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Saiyó keén cúndoijja gorí hotágan ainné Allaye. Kuranore mani zon, Kurane monoicco ólore bála akhlakor ikká ane, bála amolor ikká ane. Kurane mumin bonda ólore bocárot de. Baade ayotot hoódde, kiyamotor dinore zodi honókiye no mane de óile, kiyamotor dinore no manon mani, hare no manon? Hotá to Kuranor, Kuranore no manon no ni? Lekin Allaye subhanallah hotá keén cúndor gorí hoiyé. Kiyamotor dinore no mane hoiyé, Kuranore no mane buli no hoó. Kiyólla? Kuranor hondilla izzot raikké, hefazot raikké. Kuranore mane diba, yomul kiyamotore no manibo, hámaha manibo. Yomul kiyamotore no mane diba, Kuranore maner né? No maner. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Hondilla azab raikké toiyar goijjí añí? Hóde azab roke roke, giraye giraye, bice bice. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Ya Allah, Kuranor ayat ibát dui kisim hotá hoi zar. Hóde foila, ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Baáz zagat insanottú bálai dua gora foré de ottót, bála no gorí, hóde burai dua goré. Yián hondilla, buzíbolla bóli ekkán wakiya loi na. Manúicor tobiyot forók óiye. Dóro ekzone gór bainne, gór bainne de eçé cíçir hañsa hañsa dhebal no de. Halas, aw sutura no de aijjó baindí. Fuain gura fuain sal uore uiththói. Sutura no de. Duñredde eçé fori giyé. Baáz bafainde fua foijjé hoó duñri ai fua ibáre tulí lo. Ar baáz bafainde ki goré? Héçe uore aró hodún kil mare. Héçe dhebal nái de hoó ibáre sóle uiththó hon hoiyé dóre. Hé no hoó. Toi fua ibáre fiçót de besar nadin niyác di aibí ettú ottú foriyaré. Híte niyác fora no farer, tók de ador goríba. Hítar marór ká? Yá, yá hoódde Allaye. Baáz ahyanan insán hodún endilla hálotot fore de, dukkór hálotot, sintar hálotot, fercani hálotot, gunári hálotot. Hé oktot, ó Allah, hoi Allattú no magi, bálai no magi, aré ki goré? Allah lanot fora ken hoi aró boddua de. Aró hoóde Azrail edún manúic suke dekér, mor foranná medde no dekér né? Duniyaittú Allaye foranná loi félai do, musibottú hálas ói zaitam bui falla. Ahyanan ajaib. Bal ek górot beçattú biyaram óiye, zamaittú biyaram óiye, lulu ói giyé, dhañço biyaram óiye, bouwottu hidmot gora fore. Bou to tong agi. Bou hoódde ekkana mori zaitum boi. No, edún ken dukkót asé diya, ekkana mori zaitum, ekkana hálas zaitum bolla. Tou no morer. Hoódde manúic ibá lular mazé no morer, añí ziyata mori zair goi de no nin. En hoi moot mager. Hén cómot ítar góror mazé goru uggúa goillé. Toi baltir mazé faní asé. Goruye faní háibolla bóli matá gola diyé de, baltir mazé muk lagi. Matá goillé nelai no farer. Ibá ibát beçát de cómot goruye de niki awaz ói nikka giyé kiyólla, balti kúli dibálla. Tóile goru uggúa aiyé de mukor mazé balti. Beçi ói dikká hoódde añí ende ende hoiyé de moódin gom maigge de no. Ó Azrail ikká ká aizor goi. Zeto mazé goru óto ikká aiyé. Tóile ó bái, enol moksud, duaye hodugún mosala ól hól gorí félaiye. Hoto boro boro ham ól duaye hól goijjé. Bal Rasul sallallahu alaihi wasallam hadisot formadde, "لا يرد القدر إلا الدعاء." Tokdir nazil óde tokdir, Allar hókum, kadaye kadar, hono cise lari no fare, illa duaye. Taban dua, hadis ibáye uggúa duare hélaf gorí féla, uggúa dua théli féla. Uggúa dua ibá hondilla, baáz maincé banaiyé de duariya. اللهم إنا لا نسألك رد القضاء ولكننا نسألك اللطف فيه. هذا مخالف شرعا. Ó Allah, añára tuáñttu yián saidde no, tuáñr hókum bodolito saidde no, walakin ekkana tokfif goró na. Allah hoódde, "لا يرد القدر إلا الدعاء. اللهم إنا لا نسألك رد القضاء." هذا مخالف شرعا. Nobi ókkole dua magi giyé, Allah tabaraka wa taala dua kobul goijjé. Tóile tuáñrar fuaindor uore ók, nizor nofsor uore ók, mal doulotor uore ók, bálai magiba hámaha, hámica burai, hórafi, nuksani tong no magiba. Bal Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, "إن لله ملائكة سيارين." Allah tabaraka wa taala ttu hodún firista ókkol asé de, hítara maincór góre góre gúre, zagaye zagaye gúre, waz mojlis óile, honó ham óile manúic zen zoma ó, e firista yó aiyé ot. Hoziya diye manúic aiccé, firista yó aiyé ot. "إن لله ملائكة سيارين", firista ókkol gúre. Tóile tuáñra honó uggwá maincé nizor uore, fuaindor uore bola azab maiggó de óile, Allar firistaye amin en hoiyé de óile dua kobul ói zagói. Tuáñra nizor nofsor uore hálak no maiggó. Bal nizor nofsor uore hálak magon munafekor sifot, muminor no. Allaye hoódde munafek ókkolor sifotor bútore, يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. Munafeke hámica, "Ó Allah, añár moot gorí féla, añár moot ói zagói, añí hálak ói zaiyum boi, añí endilla." Maincóre biccác dibálla. Fólanaye tuáñr hotá biccác no zar, hoódde zodi añí misá hotá hoóidde óile añí aijja raitta mori zaiyum. Kiyólla bái, taré biccác dibálla tuñí moot magor? Hoto dhoilla. Tóile nizor nofsor uore bálai maiggó, hórafi no maiggó. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. Hóde insánottu ekkán zoldi sifot asé. Zoldi no goijjó. خلق الإنسان من عجل. Hóde insáne zoldi goittó sá, to ajjuli goittó sá, duadi goittó sá, hén duadi no goijjó. Bal hóde hatta Hozorot Adom aláihis salamor zeédde niki jisimor mazé foran der Allaye, foran uottú loti lami aiyér, sugot aiccé, jonnot dekér, gulagala dekér, tóile nagot aiccé, húcbu far, galot aiccé, madi farer, ilen holizat aiccé, dilot aiccé, tóile át lari farer, mone hoódde, ehón mone yó hoór, dilor mazé aigiyé goi foran. Aijjó thénot no aiyé, añçót no aiyé, eddúrot fal mari gula uggúa sittó sar. Tóile fori giyé uijja tháiyorin, Allaye hoódde, "Ya Adam, ekkána sobor goró na. Aijjó foran tuáñr fura jisimor mazé no aiyé." وكان الإنسان عجولا. Taajjuli gorón bála no, hétolla daiman aste aste. Bal uggúa maincóre Rosul sallallahu alaihi wasallame bocárot dedde, إن فيك خصلتان يحبهما الله. Tuáñttu diyán sifot asé de Allaye ador goré de sifot ólor bútore. Hóde الحلم والأناة. Sobor gorón, cói zon. Ar honó hamot duadi no gorón, zoldi no gorón. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب، ولتعلموا عدد السنين والحساب، وكل شيء فصلناه تفصيلا. Ayat ibá, ehón baaz alem ókkole, sainsi alem ókkole, wallahu a'lam, kissá hoói no fari, hítara zikir gorér, lakin fúni só zikir goijjé de yián. Hóde zeédde niki sanor mazé uiththói, sanot uçíyaré, sanor hodún ham ól sar, elóm ól sar, sains ól sar. Hóde sanor mazé añára diyán cis faiyí. Ekkán cis, hóde mazóttu zura loiyé de endilla ekkán alamot asé. Tóile yiánor zoriya añára buzí de san age eddók eddók diyán tákkil, duniyan zura óiyaré ekkán óiye de fólla. Ítara héndilla hoór. Tóile yiánottú añára faida faidde Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanor ekkán wakiya. Allaye hoiyé de, اقتربت الساعة وانشق القمر. San siri zailgói, diyán ói zailgói. Baade ar moto zura loiyé, sira yiánor alamot táki aijjó. Yar baade sanottú zedde niki hodún meçi loiyé, sanor meçi. Hóde iín ziín niki madda asé, ziín niki eçe bútore takot asé, hóde madda mush'ila, madda mush'ila mani zeén niki bele foór der, héndilla sanottú yó foór diya foittó, héndilla kudurot asé sanor mazé, toi sane foór kiyá no der? Sane de ehón foór no der, sane de ainar dilla, ainar cókol. Belor foór loi zobinor mazé maincóre de. Nize baze foór no der. Toi nize baze foór no der ká, dibálla de héndilla madda asé, kudurot asé, no donor maáni ki? Hoódde añára hoói no fari. Ó hoói no faille tuáñra durot táko. Allaye hoódde, وجعلنا الليل والنهار آيتين. Rait din Allah tabaraka wa taalar kudurot ólor bútore Allah hók de, Allah asé de, Allaye foida goijjé de, tonzim goijjé de, inor alamat ólor bútore. Arek maáni, hoódde raitor alamot, dinor alamot. Yáni bel zeén foór tákkil, eén uggúa zobanat saniyo foór dito. Dinot ó foór, raitot ó foór. Dinor mazé bele dito foór, raitor mazé sane dito foór. فمحونا آية الليل. Mahu maáni buzái felon. Mahu maáni imsah, imsah maáni buzái felon. Hoódde añí sanor foór buzái felaiyí, loi felaiyí. Maincé cúndor gorí gúm zai fare fán. فمحونا آية الليل. فطمسنا no, tams maáni okkor añí gujjattú hári felaiyí no. Ze kudurot asé, madda asé, zole de madda asé, lekin añí hoiyí de, ó san, tíya gorí fela. Sane hoódde, ó Allah, tíya gorí felaiyí. Hoicca fuaindóttu bútore lou duñrer. Añí hoiyí de háram, zena goron háram, córab hoón háram, cuñça hoón, tók goi ya Allah. Háram, háda hoón. Baba, murobbi ól guccá noó. Guccá óibar honó mosala nái. Háda háram, cór'an háda háram, Saudi háram. Kiyólla Saudi háram de? Uggúa gura fuaye Saudi loile bok gori hári no loiba. Bútore goler goi, haçi felar, ga ga gori felar. Háda, كل مسكر قليله وكثيره حرام. Nicá bec dóron, hom dóron, háram. Tóile ó bái, eén ólo murobbi ó. Fan hoó, háda no dó de. Háda, yián Allar din, añár bafor din no. Honókiyór bafor din no, Allar din. Tóile one guccá óibolla bóli ekkán no hoódde óile, añí guccá óiyum de yíanolla ekkán no hoódde óile, uba guccá óibo de yíanolla ekkán no hoódde óile, toi hoibó de ki dinor mazé? Hár mosálar mazé ekzon óile ekzon guccá óibo. Duniyar mazé eén ekkán mosála nái de honó manúic guccá no óibo, endilla honó mosála nái. Yíano dite guccá óibo, uáno dite guccá óibo, uáno dite guccá óibo. Tóile edún guccá, inore guccá ere dola, gola ere tala mari elle ken? Ar neli no fare fán. Eto guccá kiyólla táke? Tóile háram, háram, háram. Tók goi ya cék, hoçiyar háram. مشي مع الزحمة. Zodi sanoré Allaye manai faijjé de óile, monucco toré manai no fare. Sane zodi Allaré mani giyé de óile, ó boni Adom, tui mani no zos. Tui hoddúr bolwala manúic diya, hoddúr kudurot diya tor. Añárattú zeddúr kudurot nái, heddúr guañr asé. No faríle hoijja ma fiça háiye raiyé dé. Toó guañrai gorim. Fiça hái toó gizgizi no more, toó ar moto de ar hodún háiballa fiça. Toó tukuroni akol ói giyé, iín akol hondilla ói giyé hoilé. Hoóde hodún hoóde 12 baze raite akol aiyé de. Tuáñr to fozor to dan ói. Híte to 12 baze aiyé. 12 baze aile toó to bout ham gorí farer. Tuáñr to fozor to dan ói, tuáñr hotá hone hoór? Mela cóba óile hoto gana ai zagói, hoto dhoilla ai zagói. Tóile hoódde Allaye, فمحونا آية الليل. Ratiyar zibá niki fús dákkil, ibá añí buzái félai. وجعلنا آية النهار مبصرة. Dinor ziyán niki alamot asé, bel, belor foór rakí di félai. Kiyólla? لتبتغوا فضلا من ربكم. Belor foór kiyólla táki de? Hóde rastar mazé neli faro fán tuáñra. Tuáñra añçi faro fán, ai faro fán, rizik kamai faro fán, duniyar hájot hoza gorí faro fán. Tóile dinor, raitor yián keén dilla, ibá to dinor ibá. Dinor foór táki de faida inolla. Toi raitor mazé foór loi félai de Allah kiyólla? ولتعلموا عدد السنين والحساب. Bosór sino fán, mac sino fán, isab da fán, hozor mosala da fán, ruzar mosala da fán, cómor mosala da fán. وكل شيء فصلناه تفصيلا. Hár ciz Kuranor mazé kamili boyan. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Ayat ibát hodún bái ende hondilla manilo. وكل إنسان ألزمناه طائره. طائره mani amol, في عنقه, unuq mani geñi. Geñir mazé Allaye amolnama bani de de niki? Ibár mani ki? Biyata maincóre keén hoó? Biyata mani males guccá no óiyo. Hoccá fua aijjó noiya biya goijjé de keén hoó? Geñit bani do, bou uggwá bani do, uzu ói zaibo no hoó. Códani gorér, fuaye awara gorér, hoó de geñir mazé bou uggwá bani do. Bou híba ani ar geñir mazé bani di faribó niki? Geñir mazé bani do mani zimma de félo, halas. Héndilla no mani. Tóile ahyanan hondilla halot, hoó de baindá geñir mazé. Tóile ahiri zobanat, kiyamotor moidanot, amolnama iín ani bani dibo de ne no. Elzam. Geñi musori en hoó de, geñi musori zai musori hone diye geñi di faribo ne? Geñi musori dile manúic mori no zaibo ne, bái no zaibo ne, tok tok gori are. To geñi musaraibo mane ki, tare bola zori zolil gori anilam. Hámaha, ya ende lobi, ektiyar lobi, ya bola zori lobi. Héndilla ne geñi musarar mani. Gaya hoó de Allaye, وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Tair mani amol, duniyar mazé zeto dhoilla gori giyo. Kitab, amolnama leká beggún. Bal hoibo de edin, ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Hoó de keén óiye de? Cóñço yó, boro yó, dhoóñr gura yó, beggún leká. Keén óiye de kitab ibá? Zedún gorí zaiye zedún beggún leká. Aró hondilla. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Añárar eçer ekkán aib asé. Ki aib? Dóro hodún manúic añára gom manúic. Maincór muúntu bere waz duwa, nuwaz fora, bessufi sáf, gom manúic. Añára fúañijja hodún así duwa, fiañijja hodún así dine hálika hálika dolo óile, ya boi, ehót aiyé, gana dilíyo de, filim dilíyo de, ain bái na na. Hana bashka. Añárar bútore mashshi halak. Baárar muúntu zaile la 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 yamshil hal. Tóile fottí zone hás hás hodún burai goittó sá, hás hás hodún hóraf ittá sá. Au maincór fúañijja, hás fúañijjar fúañijja noóile ahyanan nize baze hálika. Górot aiccé hone giyé nai. Soli zaiboi. Bout kessú solai felaitó sá. Lekin hamim beggúnor kitabot leká, يلقاه منشورا, hedin bezzot. Agagura tuñí foribá, maincé foribó. Itar kitabot ki asé de hoilé, ar zone fori faribó. Ya Allah, ahéri bezzot. Tuáñr amolnamat ki asé de yián añí fori fariyum, añár eçe ki asé de yián tuñí fori faribá. Beggúne fori faribó. Yá keén ói giyé? Bezzot náki bezzot no? Hé bezzot basibálla Allar modot no lage. يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Nize baze for aziya, aijja hísab gorí faribi, fori faribi. Ó Allah, fori no zani, hono hotá nai. Kiyólla hoi farone? Ende Arobi hotá no buzé. Ende Bangla hotá bade Arobi hotá no buzé, tukurune hotá bade Arobi hotá no buzé. Hóbor mazé dile من ربك hoilé juab dibo de, ربي الله. Zodi juab doinna de óile, Allaye toufik diye de óile. Tóile hétolla hóborottú uçí kiyamotor moidanot, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Honó uggwá manúic hedayot faiyé dé óile, hedayot faiyé dé mani jonnotor rasta faiyé dé óile, فإنما يهتدي لنفسه, yián nizor fáide nize goijjé dé. ومن ضل فإنما يضل عليها. Honó zon házi giyé dé óile, házi hontú giyé dé? Jonnotor rastattú. Gumrait fori giyé dé óile, jahannamor rastat foijjé dé óile, nizor gunári nizor uore. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Honó zone honó kiyór nuksani gorí no fare. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Honó kiyé honó kiyór gunári gorí no fare, honó kiyór guná honó kiyé no lo. Yián ki? Yiánor maánit arekkán hoó dé Allaye, فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. Ítar azab ar honó kiyé no loibo, ولا يوثق وثاقه أحد. Ítar bana ar zonore no dibo, dar bana tare. Taib, ar hodún ayator mazé ki hoór Allaye? وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Tóile ítarar guná yó loibo, ar hodúnor guná yó loibo, أثقالا مع أثقالهم. Tóile e zagat hoó dé ar zonore no loibo. Ó zagat hoó dé tori no lowa foribo, ar zonore no lowa foribo. Ibát honó eteraz asé né? Hoó dé no, eteraz nái. Tóile to joma hondilla, ar zonor guná tuáñr uore nái, zodi tuñí dahái no óto dé óile. Lekin tuñí dahái diyó dé óile, ham tuñí cíkaiyó dé óile, manúic ibáre boyan no óto dé óile, bal ítara aní hórafir mazé thain no dé óile, tuáñttú cíki hórafi nite gorí zar dé óile, híte zedún gorí zai, hítar guná hín tuáñttú boi za foribo. Illa zodi tuñí touba gorí baade manúic ibáre buzáiyo dé óile, ó bái, ham yián batel, ham yián hóraf, añí touba gorí félaiyi, tuiyó át tuli féla. Íte hoó dé no bái, añí cíkki dé ham yián eri no diyum. Tóile tar guná tar uore. Lekin tuñí boyan no óto dé óile, hítar ham cíkaiyó dé óile, e guná hín tuáñttú boi za foribo. Zendilla suafor ikká dalalot dile, ham gorí zade manúic ínor suaf fa, hórafor ikká dalalot dile, ham gorí giyé dé ínor guná boi za fore. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Añí dawot no foóñsaibar age, dawot no foóñse dé óile, hujjot no aiyé dé óile, honó kiyóre azab no dim añí. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Hoó dé Allaye añárattú, añárar baf Adom aláihis salamor fiçóttu neelai, Allaye añárattú wada ahéd loiyé dé no ni? Tóile Allaré manibálla, Allaré ebadot goríbálla, hín baade Allaye edún nobi kiyá de feçáiye, rosúl kiyá de feçáiye, hoó dé maincóttu ar honó rasta no táfan, hujjot no táfan, ó Allah, añí no fúni hoói no fare fán. Lekin uggwá hádis, Musnad Imam Ahmador mazé, hoó dé sairgwá maincé Allar loiyaré eteraz goríbo. Hoibó dé, "Ya Allah, tuñí añáráre jahannamot keéngorí dito soódde? Añára sual goijjúm, ya Allah." Ekzon óiye dé nafainga, hoibó dé, "Ya Allah, añí kessú no fúni, añí no zani. Tóile añí keéngorí tuáñre ebadot goittám?" Ar ekzon hoó dé foolaiya, "Ó Allah, tuñí añáre ahól no do, añí keéngorí tuáñre manitam, añí to fool tákkilam." Ar ekzon hoibó dé, "والشيخ الهرم, ó Allah, añí bura, foótora bura ói giyói dhoór dhoór októr mazé aiyóre, maincé añáre Islamor dawot diyé, lekin añí buzíyo no fari, fúniyo no fari, amol goríyo no fari, ya Allah, tuñí añáre keéngorí hísab goríba?" Ar uggwá kaferor fuain. Ítarar juab kiyólla? Tóile sairó zonolla Allah tabaraka wa taalaye kiyamotor moidanor mazé ítarare imtihán goríbo. Hoibó de, tuáñrare zodi añí ahol ditam, añí hóyat ditam, gura táte mori giyós gorí, kaferor fua, au nafang dekkíri, au fos dekkíri, au buro giyós goi, Islamor lon no fos. Toba malec, kaferor fua mani, ziba ini kin hoóde añí ala fatra. Yani añí nobi lon no fai. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ar Isa alaihi salamor dormiyane 500 ho bosór asé. Tóile e sairó zon, ekzone de asam nafang, ar ekzone de fol, mojnun, ar ekzone de bura, fotara bura, ar ekzone de ala fatra. Ala fatra mani, hoódde añí nobir loto no fai, hoicca dekkilam, wazor loto no fai, dawotor loto no fai, hono hotá añár hanot no aiyé, ya Allah. Nobi sára añí mori giyói de, tóile añáre tuñí keéngori azab diba? Tóile sairó zonore imtihán goríbo. Kiyamotor moidanot Allah tabaraka wa taalaye firista uggúa de feçáibo. Hoibó de tuáñrare Allaye hoódde, tuáñra zindigi duniyair mazé no faila, iín ehón dibo tuáñrare. Tói imtihán goríbo, tuáñra Allar imtihánor mazé sabir ói faribá né, kamiyab ói faribá né, naji ói faribá né. Ítara hoibó de, ói, añárar Allaye añárare ahol dito hoó, añára duniyait no faiyí dito hoó, añára hámaha jonnot hámaha zai. Tóile ítarare beggúlun dibo. Di baade ar uggúa firista aibó. Firista íba táiyore ekká hotá hoódde somot, ar ekzon aiyore hoibó de, tuáñra iyót ki goródde? Hoódde añára eteraz gorí de. Allaye hoódde tuáñrare oinor mazé forok ói, tuáñrar honó eteraz nái, tuáñralla honó hotá nái. Zom mari nize baze zo, dhekka dibar agottú. Ki dhekka taniye tuáñrare oinot félai diyum, náki nize ektiyare zaiba, beci no maitto. Allaye hoódde. Hén hoilé ítara hoibó de, oinottú basibálla edún hoziya gorí diyé de, oinot kiyá fal mariyum? Hén ze hoibó, ítare dóri félai dibo. Lekin Allaye hoór buli hoiyóre ze niki zai nize fal maijjé goi, ítare basailé Allaye jonnot dibo. Yián imtihán hé moidanot. Toi kaferor fuain ká gura táite mori giyói de ín. Tabaranir mazé asé de, هم خدم أهل الجنة. Ín jonnot wala maincór hidmot goríbo de ín. Arek zagat asé de hondilla, ítara dhoóñr óile ki amol goittó de yián Allaye hoi fare. Arek zagat asé de hondilla, fottí gura fuain foida óiye de musolman, baf Yahudi óile fua Yahudi. فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه. Toi ítara halot ki? Ódede Sheikh al Islam Ibn Taymiya rahmatullahi alaihi tañí hoódde, ítarare imtihán goríbo moidanot. Direct hidmotor no, ítara imtihán goríbo. يطوف عليهم ولدان مخلدون. Jonnotor mazé jonnoti wala ólore hidmot goríbo de gura gura fuain, ín bana háliga ín no. Bali ín hodún fuain Allaye jonnotottú foida gorí dibo de. Ek bocót mukhallad, hanor mazé ki asé? Hanful asé. Baaz maincé honó en hoi fare, "Ó Allah, jonnotor mazé hanful dibo morot fuain de. Siyalot fini na hanful? Jonnotot fini faribi ni, eka fini no faittam?" Na, jonnotor mazé recom fini faribi ni, ya fini no faror. Jonnotor mazé córab hái faribo de ni, ya hái no faror. Jonnotor mazé beggún dahil óibo de, jordan mordan, la mus asé, la dari asé. Beggúnor boc 33 bosór. Baaz maincé hoó 30or uore zaile añí buro ói giyói, no. Hoicca 20 bosórot no. 20ye buri, 30e biric no, íba sóiyi no. Íba ar mikká sóiyi de. Bal hoicca juwan, ful juwan, 33 bosór. Hétolla jonnot dahil goráibo de Allaye maincóre 33 bosórot. Morot fuain ó 33 bosór, maiyafuain ó 33 bosór. Kiyólla? Íba ful juwan, ahéri takot. Yar baade homi homi aiba de. Juwani kuri lótiyaré tuáñttu takot zomer, zete zete dorór, zete zete bolor, zete zete dhuáñ dhoóñror, zete zete takot fuçer. Ilan 33 bosór zaibói, ibá ahéri takot. Yar bade homi homi aibó de. Halas. Zete zete homiba de, zete zete homiba de. Tóile etolla bóli, honó uggwá maincé eteraz goríbolla Allar lói hédin hók nái. Tóile thaim fúrai giyé goi. Añáttu mon tákil de bout kessú zaibolla aziya. Lakin Allaye toufik dile incállah ei haftar mazé dola óiyum. Baade aziya ziyántu tíya yíantu Sura Isra takmila goríyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أحسن.